So we have discussed the rheumatic fever, the major criteria. Now we give the prophylaxis, antibiotic, and if patient untreated, what are the late sequelae of rheumatic fever? It is the late sequelae is rheumatic heart disease, which affects heart valves. Mitral valve is the most common. Next, aortic valve. Next, tricuspid. High pressure valve affected most. Mitral regurgitation is the most common disease. Rheumatic aortic stenosis is very rare in children. So, ESCOP bodies, one finding we get, ESCOP bodies, it is the focal inflammatory nodule, most characteristic in the heart, but may occur elsewhere. It is a pathognomonic of rheumatic fever. So, ESCOP bodies, it is the focal inflammatory nodule in the heart. Now, one is the McCallum plaque. What is the McCallum plaque? It is subendocardial collection of ESCOP nodule. So ESCOP nodule, what is ESCOP nodule? It is the focal inflammatory nodule, most characteristic in the heart. So it is subendocardial collection of ESCOP nodule, usually in the left atrium. So this is McCallum plaque. Now, second is aniscomyocytes. It is the large activated histiocytes. And other is Soldier's plaque, thick, pearly, non-adherent epicardial plaque, which is fibrous resulting from healed or chronic pericarditis. So McCallum plaque is subendocardial, and Soldier plaque is epicardial plaque. So these are two differences between this Soldier plaque and McCallum plaque. Now rheumatic fever, तो हम लोग डिस्कस कर लिए थे previously. There is a picture of McCallum page. You must see, textbook. So the most common involved is mitral stenosis. So mitral stenosis is due to rheumatic heart disease. So one thing here is you may confuse that rheumatic arthritis and rheumatoid arthritis. So rheumatoid arthritis is connective tissue disorder. It is entirely different, and rheumatic heart disease is nothing but sequelae of rheumatic fever. So there is two main difference. In rheumatic arthritis, it is not permanent. In rheumatic arthritis, it is not permanent. It is migratory. One joint involved, it licks the joint. The proverb is that it licks the joint and bites the heart. This is very important. क्या है कि अभी जो इसका कैरेक्टरिस्टिक है, तो बोलता है कि ये जॉइंट को लिक चाट के चला जाता है, मतलब कि उसमें इफेक्ट नहीं करता, बट इट बाइट्स, काटता है, बाइट्स द हार्ट, कि परमानेंट उसको काट देगा. तो दिस इज द कहावत है ना, proverb is that licks the joint, bites the heart. But in rheumatoid arthritis, it is some entirely different, because there is some seropositive arthritis like DR4 in case of rheumatoid arthritis, and others some immunological. So अलग है, उसका joint, small joint involved होता है, and there may be permanent defect. So we will come later on connective tissue disease. So this is rheumatic arthritis and McCallum patch disease. Now, what are the sequelae of this? One is mitral stenosis is the commonest in rheumatic heart disease. Now, what are the symptoms, clinical features of this mitral stenosis? So, initial asymptomatic for 1 to 10 years. Patient heart failure symptoms, there may be dyspnea on exertion, orthopnea, paroxysmal nocturnal dyspnea, or there may be hemoptysis. So these are the initial symptoms and late sequence. Now, in the auscultation, we get opening snap. Opening snap after sound, second sound. It is the rumbling late diastolic sound. This is very important. Opening snap. Best heart at the apex. There may be accentuated, first heart sound accentuated, and possibly peripheral edema and hepatomegaly. Chest X-ray shows right ventricular hypertrophy. There may be left atrial enlargement. So, chest X-ray is very important. Double atrial shadow. In the examination, it may come that in which condition you get double atrial shadow. So, double atrial shadow is due to left atrial enlargement. The left atrial enlargement in case of mitral stenosis, and other causes may be. So, double atrial shadow or double atrial shadow is due to left atrial enlargement. Mitral valve calcification may occur.
You can see in the radiology department. Now, echocardiogram shows decreased mobility of mitral valve. Natural है, उसका movement कम होगा, तो decreased mobility of the mitral valve. And one is a Ortner syndrome. There is a Ortner syndrome. Ortner syndrome is also very important. One thing that patient typical presentation लेके आएगा, एक तो आएगा कि वो भूत प्रेत का चक्कर हुआ, कोरिया. दूसरा हिमोप्टेसिस लेके आएगा, डायग्नोस करेगा टीबी केस है. ऑटनर सिंड्रोम में क्या आएगा, पेशेंट कम्स विथ हॉर्सनेस ऑफ वॉइस, मेरा गला बैठ गया, हॉर्सनेस ऑफ वॉइस. सो कार्डियो वोकल सिंड्रोम, इट इज ऑल्सो नोन एज कार्डियो वोकल सिंड्रोम, ऑटनर सिंड्रोम. दिस हॉर्सनेस ऑफ वॉइस ड्यू टू रिकरेंट laryngeal nerve compression by left atrial enlargement. So all are the fate of left atrial enlargement. Recurrent laryngeal nerve को compress करेगा, so there is hoarseness of voice. So these are the three atypical presentation. One is hemoptysis, hoarseness of voice, and this chorea or St. Vitus dance. So these are the things. Now, yeah, another syndrome is a Lutyens-Becker syndrome. Lutyens-Becker syndrome, nothing but mitral stenosis with atrial septal defect, secondary type, second term, atrial septal defect with left to right shunt होगा. So it is Lutyens-Becker syndrome. So these are found in mitral stenosis. Other बहुत सारी चीजें है, बहुत सारी मार्मर्स इसमें, कैरिकुम्स मार्मर है. तो इसमें कैरिकुम मार्मर्स होता है ना कि जब कार्डाइटिस, रिमेटिक कार्डाइटिस रहता है तो सॉफ्ट डायस्टोलिक मार्मर मिलता है, दैट इज नोन एज कैरिकुम्स मार्मर. इसमें लिखा है कि रम्बलिंग लेट डायस्टोलिक मार्मर, सो दिस इज कैरिकुम्स मार्मर. ठीक है, तो हो गया इसमें. ट्रीटमेंट तो जस्ट यू गिव द प्रोफाइलैक्सिस, दिस you treat the rheumatic heart disease like diuretics, or you give some digoxin, desiflurane, some treatment of the heart failure or things. Symptomatic management. Symptomatic management. Symptomatic. So this is in nutshell rheumatic fever with rheumatic carditis and rheumatic other manifestation. So you must remember that there may be atypical presentation in rheumatic fever. Nowadays, because there is so many antibiotics, every quack gives higher antibiotics. We the medical practitioner, हम लोग डरते हैं कि भाई हम लोग इतना हायर एंटीबायोटिक नहीं देंगे. बट जो लोकल प्रैक्टिशनर है, क्वैक सब है, वो लोग तो जोन से ही शुरू करता है, जोन एक्सपी से शुरू करता है. तो इसीलिए आजकल रिमेटिक फीवर का केस कम आ रहा है, बहुत कम आ रहा है. ठीक है, बट वही देयर इज अ हाई एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस, और हम लोग वो तो है. हर चीज में, कल्चर रिपोर्ट में, हर जगह आपको एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस मिल रहा है. एक्चुअली अभी एक हमारे फ्रेंड की मम्मी थी, वो मतलब लिटरली बनारस बीएचयू में भी गई. वहां पे जो कल्चर का रिपोर्ट आया पापा, उसमें हर एक पर्टिकुलर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस निकला. एंड एक्चुअली विद इन आई थिंक 10 days वो एक्चुअली कोलैप्स कर गई, क्योंकि उसके पास और कोई एंटीबायोटिक नहीं था. एकदम बेसिक एंटीबायोटिक भी देने से, हर तरह का एंटीबायोटिक चला के कोई फायदा नहीं हुआ. लास्ट में शी सकम्ड ऑफ बिकॉज हमारे पास कुछ एंटीबायोटिक्स नहीं था उनको देने के लिए. कल एक केस हुआ जो डेथ कर गया जी. वो पेशेंट एकदम नॉर्मल, उसका कुछ नहीं है. रिकॉर्ड नहीं करो, रिकॉर्ड कर देता है. हाँ नहीं ठीक है, ओके, इसको हम लोग ये नहीं करते हैं, इसको हम लोग सेशन को ऑफ करते हैं. बाद में उसको रिकॉर्ड करेंगे. ठीक है, ऐसे ओके ही ओके बता. ओके.